Mon cri, tu veux me lire? Prends un litre de douleur, remue-le dans ton cœur, mais fais-le doucement. Tu auras mal, tu pousseras des gloussements, mais le noir donne à ma plume une autre couleur. Les ailes sombres aspirent aussi au sud, et quelque part là-haut, elles ont leur étoile. La souffrance, c'est l'autre versant de la toile. Je suis celui qui va voler la nuit de Dieu. Parfois ton crépuscule sera ma lumière. Je bâtirai des mondes avec tes débris, parce que mon être sera plein de ton cri. L'ignorais-tu? L'univers est une prière. Tout ce que j'entends a l'écho d'une souffrance, une soif non bue, une faim au bord des routes, avec ses fantômes, des ombres qui s'ajoutent à mon néant. Je suis loin de la délivrance. Je suis loin de l'aube qui ne me cherche pas, à genoux sous des canons qui crachent le vide. Lorsque tu liras mes vers recouverts d'acide, sache que la douleur sera à quelques pas. Elle sera à tes côtés comme une sœur, prête à sécher tes larmes avec du tissu, et tu pourras voir l'ombre dont je suis issue. Je suis née là-bas avec la nuit dans mon cœur. Cette amie était avec moi quand j'étais seule. Elle était là lorsque tout brûlait dans mon âme. Elle était le feu pour mieux éteindre les flammes, m'apportant des fleurs pour mieux fermer le linceul. J'ai été avec elle sur toutes les terres, portant toujours le même enfer au fond de moi. Certains êtres ont quelque chose qui aboie au bord de leur gouffre et refusent de se taire. Ô ami, je ne suis rien d'autre que ce cri, traversant les pages comme un astre sans ciel. Dans chacun de mes mots, j'y ai mis l'essentiel. Si cela t'effraie, arrête de lire et prie. L'enfant maladroit. C'était un jeune enfant. Quel âge avait-il? Qu'importe. Il avait celui des jeux futiles, celui où le rire a un peu d'éternité. Les enfants ont en eux un peu de vérité. Ce petit être jouait sur le sable fin et jaune. Il bâtissait des mondes issus de ses rêves. Sur ces globes fragiles poussait une faune immense. Un univers naissait sur la grève. Parfois, il laissait l'eau faire fondre sa création. Tout s'écroulait comme dans une aberration. Et lui, il restait là, un sourire étrange aux lèvres, immobile, comme saisi par une puissante fièvre. Ses mains maladroites ne savaient pas faire ce que voulait son esprit, bien trop alerte. Ainsi son œuvre avait des relents de l'enfer. Il était le seul maître sur cette plage déserte. Bâti sur fou, il balayait d'une seule main ce qu'il avait créé en jouant sans remords. S'il le voulait, il pouvait recommencer demain. La poussière ne peut pas ressentir la mort. Il était heureux de savoir que d'un seul geste, il pouvait tout effacer, semblable à la peste. Ce diablotin s'amusait à créer, à détruire, fier de pouvoir augmenter et de réduire. Pourtant cet enfant ignorait que ces grains de sable jetés ci et là avaient une âme, engendrée par un fou. Ils étaient les fils de nourrissons irresponsables. Et là, cet enfant, c'était Dieu et le sable, c'est nous. Maman, ils ont tout pris, je leur ai tout donné.
Il ne reste plus rien. J'ai tout abandonné. J'ai donné tout mon sang. J'ai donné tous mes rêves. En leur criant « Buvez !» L'art est grand, il est lève. Maman, j'ai essayé de leur offrir mes plumes, mais peu d'entre eux voyaient, ils étaient dans la brume. Ils ne comprenaient pas que je cherchais leurs âmes, pour montrer leur beauté et les tirer des flammes. Je voulais m'envoler, mais je n'avais plus d'ailes, et quand je les trouvais, on avait pris le ciel. Puis, je voulus chanter, mais le monde était sourd, changé en tribunal qui condamnait l'amour. J'ai donc livré mes mots en pâture à leurs yeux, car chacun d'eux criait très fort « Cessez le feu !» Mais les gens ne pouvaient pas lire dans le noir. En enfermant l'amour, ils avaient pris l'espoir. Maman, j'ai essayé de leur donner mon livre, afin que chaque vers les sauve et les délivre, parce que dans les vers, il y a l'univers. Maman, je suis perdue. L'homme lit à l'envers. Maman, dis-moi quoi faire. Il y a trop de nuit. Le bateau est sous l'eau. Les gens crient ou s'enfuient. L'enfant ne rêve plus. La femme est lapidée. Et on jette au bûcher l'artiste avec l'idée. Maman, dis-moi quoi faire. Il n'y a plus de son, car la mer devient folle, elle noie ses poissons. Le vent ne chante plus, il fait des fausses notes, puisque notre fumée lui a mis des menottes. Maman, que dois-je dire à mes frères qui souffrent? Leurs poumons sont remplis de pétrole et de soufre. Certains mangent la scie et boivent des couteaux, parce que dans leur terre, il y a des métaux. Maman, comment crier aux gens qu'ils sont la vie, qu'ils sont le monde entier, son souffle et sa magie, qu'ils sont plus importants que n'importe quel nombre? Comment crier aux gens qu'ils sont plus que de l'ombre? Maman, ils n'ont qu'un vœu, ils veulent de l'espoir, ils cherchent la lumière aux bornes du couloir, ils veulent un peu d'air au-dessus de leur chair, un peu d'imaginaire au sein de l'ordinaire. Ils veulent savoir que tout ceci a un sens, qu'il y a autre chose au-delà de l'absence, que tous les rêves vont aux cieux où tu te perches. Maman, regarde-les. Maman, c'est toi qu'ils cherchent. Je suis. Je suis le passant sourd, perdu dans les couloirs. Qui a bâti lui-même au rebord des mouroirs. Je suis celui qui a voulu connaître l'ombre, buvant sa sentence pour en changer le nombre. Je suis une bouche gonflée de mille voix qui vont réanimer les hommes qui se noient. Je suis la fleur qui danse au soleil des tempêtes, née de la lumière, avec l'enfer sur sa tête. Je suis la mue du serpent qui change de peau, l'étoile malade collée sur les drapeaux. Je suis l'onde bannie, recrachée par l'écume, le marcheur sans destin qui se perd dans la brume. Je suis la fenêtre qui donne sur le vide. Je suis la goutte d'eau tombant sur l'herbe humide. La chanson qui demeura jamais sur les lèvres, la balle du chasseur dans le corps du lièvre. Je suis le fou qui sait que les autres sont fous en suivant le rêve qui mène n'importe où. Je suis le piano qui ne joue plus de notes, le condamné à mort qui mange ses menottes. Je suis le cantique psalmodié dans le noir. Il a prostitué sur le bord du trottoir. Je suis le cri qui va. Je suis le cri qui reste. La larme de l'enfant subissant un inceste. Mangez-moi, buvez-moi. Je suis ce qu'on avale.
pour continuer à vivre et échapper au mal. Je suis la nuit sans jour, la voix dans l'oubliette qui gronde sans cesse alors qu'on la croit muette. Je me nourris d'âme pour vomir des soleils où le temps se suspend, exilant le sommeil. Je suis la tristesse, le rêve, le mystère. Je suis le cœur qui bat, le poète sans terre. La chute. Mes narines ont bu des quantités de gouffres qui retiennent mon corps prisonnier de l'oubli. De ces gens qui s'en vont, savent-ils que je souffre? Car pour le monde entier, je ne suis qu'un débris. Dans ma tête, des bruits, des klaxons, des fantômes, dessinant la frontière entre moi et la mort, entre moi et les cieux, démons parmi les hommes. Aux yeux plus tranchants que les dents d'un chien qui mord, j'écoute mes voisins quand ils parlent de moi. Ils disent, il est fou, sa vie est un désastre. Il n'a plus de boulot, bientôt, plus aucun toit. On ne peut rien pour lui, laissons faire les astres. Ils disent tout cela, et même ma famille, oh Dieu, quelle famille! Elle a dû abdiquer pendant que je tombais. Quand je faisais des vrilles, tous ceux que j'ai aimés sont partis paniqués. La chute. Je tombe. Une main, un humain. La chute. Je tombe en trombe. Je voudrais une main. Je voudrais un sourire, mais ici-bas pour moi, il n'y a rien du tout. Hormis la longue chute où je pourrais mourir, puisqu'ici je suffoque et qu'ici je suis fou. Dans mon appartement, les tableaux me regardent en dansant sur les murs où se joue un théâtre. Aux personnages souples comme l'arrière-garde d'un bar d'anges déchus que le ciel veut abattre. Je n'entends plus le son de mon téléviseur. Il tournoie et parfois il me noie. Mais moi, je ne sais plus. Ça fait bientôt 10 heures que mon cœur, que mon corps est à jeun. Ce corps n'est plus à moi. La chute. Je tombe, une main, un humain. La chute, je tombe, en trombe. Oui, mon corps appartient à ce cambrioleur qui prend tous les objets et même la maison. Mon identité meurt dans les mains du voleur, laissant derrière lui un monde sans raison. À l'intérieur de moi, les planètes ricochent en cherchant le soleil et bégayant des flammes par des lunes brûlées sous les vapeurs des roches où un miroir me montre captif. C'est mon âme. Éteignez la lumière, elle fait mal aux yeux. Elle brûle ma peau qui pourrait se dissoudre au contact de l'espoir. J'ai froid. Adieu. Mes narines ont bu des quantités de poudre. La chute. Je tombe. Une main. Un humain. La chute. Je tombe. En trombe.